Lason ok cholo pulote di ok epran ekdom ingtang dapik pusi pu, lapen singjam tame dap-o pusi pu. Lasi pini ke lasi tunponpo. Kopiloma pulo tangte nanglitum nanglangdun iknoi. Neli fridge arlo si thap thode di, masi non abang ke sapha ta sungpik laso ahormu hedi. Masa sapha lo, un-an ke hedi. Anke la kopilo pulo tangte chini ma nanglitum. Lake neli mo last along nangthanpo. Non abang ke neli la kejokdunji ahormu an abang hedi, thikponpo. Harsun ke-er apo aphan ni mati di. Anke harsun kelok, lake mosola lo hedi. Belek jat mosola ta pipe mati di. Lake boil si tunponji mati. Amatsi dak ke harsun hanso mosola abang pa-ongmuchot nangpo lapen apo aphan abang ke hedi harsun ke-er lo. Si non abang ke neli upponpo, lang pilo, anke la ok abang pilo, anke ingti tharmit la pilo hedi. Alang abang do-o an nangne he. Ok langrai nangpo. Anke la batai pho bak neli whistle marilo. Anke non dak kejokji aseng jolai mo. La gulmoris ke kenangsot lo. Kopilo pulo tangte elang joi joipon ang do nangji, thu mai ta nangji, angni me pruplung ta nangji. Anke la vorek-jok asu lo labang ke de. Nanglitum nathu la vorek-jok asu aphan kosonlo pupu ke, nelitum ke vorek-jok asu pusi pupu. Lapen jo 50% ke men-el hedi. Anke non abang dak ako pidun thuji, apo aphan kecheng pen jongsi harsun ke-er harsun so pidunlo pulote hedi, mane ingjir-et pu pujalo. Amatsi la 50% an men-el aphi si neli la ako do-an kejokdunji aseng an abang hedi pidun-etlo. Anke la gulmoris ta toklo, anke dak pidunlo. Anke ako dak mo-an hedi, nempu pidun ta chok. Nangtum ni hanglo, pidun ta chok, pidunde ta chok hedi. Bonta neli abang ke colour lok ta ong po amatsi hedi. Pidunlo. Lahai mosola harsun ke-er lahai jok-et pen hedi. Neli ako batai pho throk laso whistle pamari thulo di, men mati ke whistle la mari nangkokpo. Lake neli la-an batai nei, la-an batai nei pu nangthan thelo hedi. Nangli la ok men mati ke whistle pamari nangkokpo, athe ok adhok ke ingduk-o ok ta do, lapen ako ingnep-o ok ta dokok mati di. Lapen ahan abang hedi finally men-etlo. La kopi ahan lo pulote neli ketun ke bi-ok akeng si ke-uppon. Ekdom non lom e-ok rengno si sorep sorup mati di. Anke singjam ta do, amatsi la bi-ok akeng asup junlo pulote e-ok ingtang dap-o pusi pupu, amatsi pini ke bi-ok akeng asup si keselam ponlo, lapen nangthan nangche-share pon iklo. Kosonlo, nanglitum ta lason cho-ik ma choche, neliphan mo than pachini tha de. Pini recipe ke lalo jo, bi-ok akeng si ke-uppon. So, a-color abang ke ikri lo, athe me along kephi pinak mati di, bi akeng abang, angni abang pakak nangkok mati. Amatsi nangthan nangche-share pon iklo jo. Kosonlo recipe abang nangli ning do ma, than pachini tha de. Kardom.